Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит Саха телевидениетигэр сарсыардааҥы саҥа күн биэрии үлэтин саҕалыыр. Биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиибит. Биһиги кытары бииргэ буолун диэн эһигини көрөөччүбүтүн барыгытын ыҥырабыт. Бүгүн от ыйын сүүрбэ ахсыс күнэ чэбдик чэппиэр саҕаланна. Бүгүн аан дойдуга гепатит ыарыыны утары охсуһар күн. Онтон биһиги дойдубутугар пиар-специалист күнэ бэлиэтэнэр. Итиэннэ тон бүгүҥҥэттэн Владивостокка сэттис норуот иккилэринээҕи спортивнай оонньуу, Азия оҕолоро спортивнай оонньуу күрэхтэһиилэрин хайыы бары саҕаланаллар. Уонна бүгүн биһиги бу Владивосток куоракка үөрүүлээх спортивнай оонньуулары арыйыы үөрүүлээх тэрээһинэ эмиэ буолуоҕа. Маны биһиги Матч ТВ телеканалга эмиэ бүгүн көрүөхпүтүн сөп буолуоҕа. Оттон биллэрин курдук Саха сириттэн манна 120 спортсмен спорт 18 көрүгэр кыттыылыахтара. Онон биһиги спортсменнарбытыгар ситиһиэри баҕарабыт. Хас биирдии үүнэр күн барыбытыгар үтүөнү түстээтин, бүгүҥҥү былааннаабыкка барыта хайаан даҕаны хитистин, уонна оттон дьэ бүгүн биһиги бэйэбит чугас дьоммутугар, доҕотторбутугар анаан истиҥ илдьиттэрбитин ыытыахпытын сөп. Биһиги WhatsApp нүөмэрбит эһиэхэ анаан үлэлиир 894 279 22 62 диэн нүөмэргэ эһиги илдьиттэргитин, эҕэрдэлэргитин уонна тэттик сонуннаргытын ыытаарыҥ. Онно биһиги хайаан даҕаны эмиэ тохтоон ааһыахпыт уонна биллэрин курдук хаартыскалаан биэрдэххитинэ өссө үчүгэй буолуоҕа. Оттон дьэ үүммүт күҥҥэ халлааммыт туруга хайдаҕый? Ону билигин сиһилии билсиэххэ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн сарсыарда киин улуустарга 19 градус, күнүһүн 32 градус куйаас. Илин эҥэр хүрбэ 1, күнүһүн 31, соҕуруу 19, күнүс 28, Бүлүү хүнүнэн хассар өттүгэр 20 градус, күнүһүн 31 градус куйаас. Өлөн ылын тардыытынан 20, күнүһүн 30, арҕаа 20, күнүһүн 33 градус куйаас. Халыман дигэр улуустарыгар хассар өттүгэр 9, күнүһүн 17, Дьааҥыга хассарда 22, күнүһүн 30, хотугулуорга сарсыарда өттүгэр 17, күнүһүн 24 градус. Дьокуускай куоракка салгын температурата билиҥҥи туругунан 17 градус, салгын баттааһына 749 миллиметргэ тэҥнэстэ. Күн устата куораппытыгар кыра тыаллаах буолуоҕа, күнүскү температура 32-34 градус куйаас. Ити курдук олус куйаас күн бүгүн үүннэ, онтон хас биирдии үүнэр күн биһиэхэ үтүөнэрэ түстээтин, онон эһиги кэлэр-барар таһычы тахсардаах буоллаххытына, биллэн турар бэйэҕитин кытта кыракый уулаах, уонуттан күнтэн харыстанар бэргэһэлээх, ачыкылаах, уонуттан күлүк сири тутуһа сылдьын диэн эһигини барыгытын ыҥырабыт. Хас биирдии саха киһитин сиэринэн хаста да турдубут такай туох онуннааххын диир үгэстээхпит, маныаха биһилигин биһиги тылы информационный сулууспаҕа биэрэбит. Үтүө саданан Саха сир информационнай биэрии бүгүҥҥү үлэтин саҕалыыр студияҕа мин Алексей Семенов үлэлиибин. Дьокуускайга Ленин проспегын 11 дроп 2 дьиэтэ олохтоохтук саҥардыллан бүтэн эрэр. Тесмострой тэрилтэ капитальнай өрөмүөҥҥэ былырыын ылсан быйыл дьиэ тас өттүн оҥорууну ордорон хаалларбыта. Ол үлэ бу күннэргэ ситэриллиэҕэ, бу таас дьиэ ааспыт үйэ аҕыс сылларга тутуллан баран өтөрүнэн оҥоһуллубатаҕа. Ону дьэ капитальнай өрөмүөн фондатыттан үбүлэнэн саҥардылынна. Ол курдук ис өттүгэр уотун-күөһүн ититэр ситимин, кирдээх ыраас уу ааһар турбаларын уларыттылар, тас өттүгэр таас дьиэ атахтарын кырыысатын уонна тас өттүн өрөмүөннээтилэр. Бэлиэтээн эттэххэ, республикаҕа быйыл уонна эһиил 280-тан тахса дьиэҕэ капитальнай өрөмүөн барыаҕа. Мантан билигин 33 саҥардыллан бүттэ, 35 дьиэ туттарыллара хаалла. Фасадары халан турар. Биһи начале июня хагалаабыппыт. Уонна бу бу күннэргэ бу хайыахтаахпыт, бүтэриэхтээхпит. Бу туох укрепление, эй, утепление швов диэн буолар. Велотерм диэн туохтар баалар специальный утеплительный туохтар уонна пеналаан бараммыт мастиканы хотон баран түк краскалаан эһэбит суохтаан шпатлевкалаан бараммыт. Маны тэҥинэн биһиэхэ туох объектордаах билин халтурина 5 дроп 1 онно буона кровля оҥорон бүтэрбиппит отопление оҥоро сылдьабыт уонна билин фундаментын хаалыахтаахпыт вот уонна электрика онно оҥоһулунна уонна Мархаҕа Есенина 5 дроп 1 онно туох кровляны эмиэ почти бүтэрдибит. Дьиэҕэ буруо эбэтэр баһаар буолан эрэрин сэрэтэр анал прибордары 1813 дьиэҕэ туруордулар. «Предупреди пожар, установи АДПИ» диэн хай аахсыйанан муус устар ыйтан итиччэ сэрэтэр тэрил ыйанна. Ол курдук тохсунньу ый маҥнайгы күнүттэн аахсыйаҕа 518 киһи кытынна, тыһыынча 253 дьиэ кэргэн хабылынна. Онтон 184 тэрилтэҕэ үс тыһыынчаттан тахса АДПИ турда. Бу маннык хабааннаах акцияны республикаҕа 2021 сылтан ыла ыыталлар. Бу тэрээһин республика төрүттэммитэ 100 сылыгар уонна баһаарынай охрана 205 сылыгар ананар. Саха сиригэр от хампаанньата салҕанар. Бүгүҥҥү күн туругунан 73 тыһыынча тонна от турда. Бу уопсай былаантан 10 бырыһыана буолар. Окко сүрүн кыһалҕалары Үөһээ Дьааҥы, Кэбээйи, Горнай уонна Чурапчы улуустарыгар көрсөллөр. Чурапчыга кураан сатыылаан от кыайан үүммэтэх буоллаҕына, этэн аһарбыт улуустарбар оттуур сирдэрин уу былдьаата. Итин таһынан Үөһээ Бүлүүгэ, Бүлүүгэ, Горнайга уһун унньуктаах ардахтар түһэннэр эмиэ ходуһалара ууга сытар. Ону сэргэ Саха сирин киин түөлбэтин 13 улууһугар илин эҥэргэ Бүлүү бөлөх улуустарыгар аһыҥа күүскэ түстэ. Онон билиҥҥи туругунан оту хайдах быһыылаахтык ылаллара чопчу быһаарылла илик, былаан туолуутун атырдьах ыйын бастакы аҥарыгар билиэхтэрэ. Ити курдук Бүлүү улуугар быйыл сайын от хаамыыта бытааран турар. Ааспыт нэдиэлэҕэ улуус үс нэһилиэгэ суһал быһыы-майгы биллэрбит буоллаҕына, бу нэдиэлэҕэ эбии түөрт нэһилиэк окко ыарахан балаһыанньалааҕын иһитиннэрдэ. Сүрүн төрүөт оттуур ходуһалара ууга барбыттара, ол да буоллар улууска 100% окко киирдилэр. Күн бүгүн 2 тыһыынчаттан тахса киһи уонна 500 техника окко үлэлии сылдьар. Эбэн эттэххэ, Бүлүү улууһугар быйыл сыл, быйылгы сылга 28 тыһыынча тонна от бэлэмнэниэхтээх. Бу чыгыс биллэрбит нэһилиэктэр чыгыс биллэрбиттэринэн сибээстээн кинилэр олоруу уһуктаахтар. Кинилэр буоллаҕына бюджеттэригэр кырата 200 тыһыынча көрүлбүт буолуохтаахтар. Чрезвычайнай балаһыанньанан сибээстээн. Ону таһынан бу тиийиммэт хаһаайыстыбалар уонна личнэй подсобнай хаһаайыстыбаларын отторун төһөнө тылаһалларын 50% харчытын бу хэттэ нэһилиэккэ хамыйа олороллор. Биһиги буоллаҕына бу кэлэр нэдиэлэ бу пятницатыгар ол аата өйүүн биһиги оперативнай штаб мунньаммыт эмиэ анализтыыбыт уонна төһө прогноһу оҥоруохтаахтарын көрөбүт. Бу кэмҥэ тахсар сонуммут итинник көрсөххө диэри. Коллегабар Алексей Семеновка иһитиннэриигэ махтанабын. Ити курдук республика сүрүн сонуннарын эһиги нвк дефис онлайн.ру уонна як 24.ру сайтарга киэн сиһили билсиэххитин сөп. Итиэннэ ВКонтакте уонна Телеграм социальнай ситимнэргэ киирдэххитинэ НВК Саха биһиги компания бэлэмнээн таһаарар сонуннарын итиэннэ биэриилэрин эһиги манна хайаан даҕаны булан көрүөххүт. Онон биһигинниин бииргэ булун диэн көрөөччү барыгытын ыҥырабын. Оттон хас биирдии үүнэр күҥҥэ биһиги саҥа сыаллары-соруктары туруорунабыт. Маныхаттан бүгүн күммүт биһиэхэ барыбытыгар ситиһиилээх, кыайыылаах-хотуулаах уонна үгүс үөрүүнү бэлэхтииригэр биллэн турар, бу былааннаабыппытын кыратык чочуйан биэрэрбит наадалаах. Маныхаттан бүгүҥҥү үүммүт күҥҥэ сулустарбыт тугу сүбэлииллэрий? Ону болҕойуохайын. Хой бэлиэлээхтэр инникигин ымпыктаан-чымпыктаан көрөргөр табыгастаах күн ханнык баҕарар эйгэҕэ бэйэҥ кыаххын холонон көр, түмүгэ үөрүүлээх буолуоҕа. Оҕус бэлиэлээхтэр кэнники кэмҥэ мунньуммут уопутуҥ бу күннэргэ улахан көмө буолуоҕа. Бу күн дьон болҕомтотун ортотугар сылдьыаҥ, онон бэйэ бодоҕун көрүнэ сырыт. Игирэлэр интэриэскин тарпат кэпсэтииттэн аккаастанарыҥ ордук, айар-тутар дьоҕурдаах буоллаххына элбэх, саҥа барыыстаах этии киириэн сөп. Олоххор уларытыы киллэриэххин баҕарарыҥ саамай сөптөөх суол. Араак бэлиэлээхтэр чугас дьонуҥ эн ситиһиилэргиттэн олуһун үөрэллэр, эн өттүгүттэн тахсар кыра алҕаһы сүрэххэр чугас ылыныма, бэйэҥ бэйэҕин критикалээмэ диэн сулустар сүбэлииллэр. Хахай бэлиэлээхтэр соччо билбэт киһигэр толору эрэнимэ, дьылыбый кэпсэтиини сарсыҥҥыга көһөрөрүҥ оруннаах буолуоҕа. Сибиэһэй салгыҥҥа сылдьаҥҥын, эккин-хааҥҥын эрчийэргэр табыгастаах күн. Кыыс бэлиэлээхтэр үп-харчы боппуруоһа сытыытык турар, хороскуопкун хонтуруоллуу сылдьарыҥ ордук. Күн икки саҥара, дьыалаҕа-куолуга дьоһуннаахтык сыһыаннаһаргын эрэйэр. Ыйааһын бэлиэлээхтэр үлэҕэ-үөрэххэ сыһыаннаах этии киириэн сөп, айар куттаах, саҥа саҕалаан эрэр бырайыактардаах дьоҥҥо баар таах күн. Скорпион бэлиэлээхтэр дьону-сэргэни кытары уопсай тылы чэпчэкитик булар эбиккин, ити хаачыстыбаҕын ыһыктыма, ситиһиини эрэ аҕалыа. Үчүгэйдик сынньана сатаа диэн сулустар сүбэлииллэр. Охчут бэлиэлээхтэр бу күн элбэҕи ситиһиэҥ, күүскүн кыаххын сөпкө сыаналаан сырыттаххына барыта орун-оннугар буолуоҕа, атын дьону буруйдаама. Чубуку бэлиэлээхтэр чугас киһигин хайа баҕарар түгэҥҥэ көмүскүүргэ, киниэхэ өйөбүл буоларга үөрэн, дьиэлээхтэриҥ саҥа ылыммыт быһаарыныыгын өйдөөбөтөхтөрүнэ кыыһырыма. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр саҥа барыыстаах этии киириэҕэ, онтон аккаастанар сатаммат, чугас киһиҥ үтүө майгытын туһанар сатаммат, туох баар көрсүһүүнү күн икки саҥарыгар көһөрөр ордук. Балыктар бэйэҥ күүскэр хаһан да саарбахтаама, иллэҥ бириэмэҕин бүтүннүү дьиэ кэргэҥҥэр аныырыҥ ордук буолуоҕа. Ити курдук биһиги дьэ үүмүк күҥҥэ улуустарбыт тугу сүбэлииллэрин сиһилии билистибит, онон дьэ бүгүҥҥү былааҥҥытын кинилэр этиилэригэр сиэттэрэҥҥит чочуйан биэриҥ. Оччотугар эһиэхэ бүгүн барыта табыллыаҕа. Хас биирдии үүнэр күн биһиэхэ барыбытыгар үтүөнү түстүүр, кэрэни бэлэхтиир уонна барыта табыллар диэн күүстээх анаалаах ассарыттан уһугуннахха, чахчы барыта былааннаабыккыт олоххо киириэҕэ. Бу кэмҥэ чэйдии олорор көрөөччүбүт минньигэстик аһааҥ, хастардааҥы аһылыккыт иҥэмтиэлээх буоллун, хастарыттан күүс, уох ылынаҥҥыт бүгүн күҥҥэ былааннаабыккытын барытын хайаан даҕаны кыайа-хото тутаарыҥ. 8 94 279 22 62 диэн WhatsApp нүмергэ эһиги илдьиттэргитин, эҕэрдэргитин, тэттик хонуннаргытын биһиги күүтэбит. Манна билигин биһиэхэ хаартыска ыыппыттар. Ол курдук хаартысканы көрүөххэ уонна бу тэлгэһэбиттэн сарсыардааҥы быйаҥ диэн наһаа чүтүгүллэстибиттэр. Бу курдук биэм иин хасарыттан хомуйан билигин дьэ күөрчэхтээн баран барытын бииргэ ытыйан баран наһаа чөдүк мотуйан сиэхтэрэ. Көрөөччүбүтүгэр санатабыт, ол курдук «Саха сатаабата хуох» диэн кинигэ бу иккистээн бэчээтинэн тахсыбыта. Манна биллэрин курдук Айта Константинова уонна Софья Наумова бэлэмнээн таһаарар биэриилэригэр 19 маастар-кылаастаах бу манна эһиги бэйэҕит чугас дьоҥҥутугар, доҕотторгутугар бэлэх оҥоруоххутун сөп. Маныаха оттон санатабын, ол курдук бу кинигэҕэ хас биирдии маастар-кылаас бу маннык QR-кодунан, төлөпүөҥҥүтүнэн даҕайдаххытына эһиэхэ видео уроктары көрдөрүөҕэ уонна оттон дьэ тугу оҥороргун хору бу Сардаана сибэкки диэни биһи оруобуна арыйдыбыт. Дьэ итини хайдах биһиги оҥоробутуй диэн бу хас биирдии хардыыта бу манна олус үчүгэйдик ыйылла сылдьар. Онон оттон этэргэ диэри чахчы хатаабат да киһи сатыыр гына барыта өйдөтүллэн, быһаарыллан оҥоһуллубут буолан, киһи биллэрин курдук саха хатаабата суох диэн этиэххэ сөп буолуоҕа. Онон дьэ кытаатыҥ, бу 19 маастар-кылаастаах саха хатаабата суох кинигэни эһиги Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньа манныгы мэндиэмэнин 111 хоһуттан атыылаһыаххытын сөп, итиэннэ айар бары кинигэ маҕаһыыннарыгар уонна кини бу Блеск диэн бары маҕаһыыннарга эмиэ атыыга баар, онон дьэ кытаатаҥҥыт эһиги бу сахатаабата суох диэн кинигэни ылаарыҥ. Онуттан коллегам Айта Константинова бу бэрт соторутааҕыта социальнай ситимнэргэ биллэрбитинэн, бу маннык үтүө маастар-класстардаах кинигэбит өссө иккис чааһа бэчээтинэн тахсыаҕа. Онон дьэ кытаатыҥ хас биирдии киһи оттон били этэргэ диэри кинигэни хас да чаастаах буоллаҕына барытын түмэн бэйэтин библиотекатын байытыан, хаҥатыан сөп. Онон дьэ кытаатаҥҥыт эһиги бу кинигэни атылаһаҥҥыт бу сайыҥҥы күннэри бэрт туһалаахтык атаараргытыгар эһиэхэ көрөөччү бэй сүрэхпиттэн баҕарабын. Онон дьэ кытаатыҥ, айар кинигэ кыһаларыгар, Блеск бары маҕаһыыннарыгар уонна Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньа манныгы мэндиэмэнигэр кини атыыланар. Онуттан көрөөччүбэр санатабын, ол курдук 8 94 279 22 62 диэн нүөмэргэ эһиги бэйэҕит илдьиттэргитин эҕэрдэргитин ыытаарыҥ. Сотору кэминэн биһиги онно хайаан таҥан тохтоон ааһыахпыт. Онтон бүгүн биһиги дьэ ыалдьыттардаах булуохпут. Ол курдук куорат устун сатыы экскурсия туһунан биһиги сотору кэминэн сиһилии кэпсэтиэхпит. Онон ханна даҕаны тэйимэҥ, биһигинниин бииргэ буолун билигин рекламаҕа тохтобул. Хастардааҥы саҥа күн биэриини эһиги саха телевидениетыгар көрө олороҕут. Бу кэмҥэ биһигинниин бииргэ буолар көрөөччү биһиэхэ ис сүрэхтэн махтанабын уонна күн ахсын саха телевидениетыгар бииргэ буолун диэн эһигини барыгытын ыҥырабын. Корона хамсыгын хааччаҕа сымнаан, маасканы, араас бэйэни харыстанар сириэстибэлэри кэтэр булгуччу ирдэммэттэр. Таҥара эрэҕэ таптыыр дииллэринии хайа да түгэҥҥэ бэйэни харыстана, көрүнэ сылдьарбыт ордук буолуоҕа. Роспотребнадзор уонна анал идэлээх быраастар коронавируһуттан хайдах харыстанар туһунан санаталлар. Төһө даҕаны хоруона хамсыгын улахан долгуна ааһан ыарыы хаптайбыт курдук буоллар, кэлиҥҥи күннэргэ республика суһал ыстааба иһитиннэрэринэн Саха сирин үрдүнэн тутуччалыы, түөрт киһи күннэтэ ыалдьа турар. Ол аата ыарыы билигин да баар, ол аата харыстанары умнумуох. Ыарыыны эмтиэхтээҕэр эрдэттэн сэрэтэр ордук. Ол туһугар бастакы уочарат илиибитин сууна сылдьыахтаахпыт, таһырдьаттан кэлэн баран. Уонна элбэх киһи сылдьар сиригэр маасса кэтэрбит ордук. Вирус бастакы симптомнара үөскээтэхтэринэ, бырааһы ыҥыраргыт ордук, бэйэҕит эмтэниэхтээҕэр. Илиини сирэйи суунар маасканы кэтэр биллэн турар туһалаах эрээри, хайа да түгэҥҥэ быһыы, ол эбэтэр вакцина быдан көдьүүстээх өйдөнөр. Кутуйах хааммытынан күммүт кылгаан, сайыммыт кэхтэн эрэр, ол аата өтөр уоппускаттан үлэҕэ үөрэххэ тахсыы саҕаланыаҕа, онон быһыыны эрдэттэн ылан бэйэни харыстаммыт ордук. Вакцинацияны ааспыт, ревакцинацияны ааспыт дьоннор иммунитеттара бөҕөргөөн, коронавирус инфекциятын чэпчэкитик аһардаллар. Ол иһин биһиги бу вакцинацияҕа ыҥырабыт, ревакцинацияларгытыгар билигин ыарыы Европаҕа уонна Россияҕа үрдээн эрэрин иһитиннэрэллэр. Дьокуускай олохтооҕо ыал ийэтэ Мария Семенова сонуннартан иһиттэххэ ыарыы эмиэ туруох курдук буолан эрэр. Онон бэйэбин уонна дьиэ кэргэммин харыстыыр туһугар ревакцинацияҕа кэллим диэн санаатын үллэстэр. Санаабар туһалыыр. Бэйэбин харыстанарбар уонна дьиэ кэргэммин иһин биир бу ыарыттан харыстыырга диэммин бу вакциналыахпын баарабын уонна атын онно атын сиргин бараар ону билигин хайда эрэ эмиэ вспышка тахсаары гынна диэммин дуу эрдэттэн бу бэлэмнэнэбин. Бары билэрбит курдук билигин үгүс сиргэ ким даҕаны QR-коду, маасканы, бэрчээккэни ирдээбэт, бобуу хааччах суох. Ол гынан баран таҥара сэрэҕэ таптыырыныы бэйэни көрүнэ сылдьыбыт быдан ордук. Хоруона хоппотун, хамсык хаарыйбатын диэн туран Альберт Капрынов, Андрей Секритов, Катерина Назарова, Саҥа күн Дьокуускай. Ити курдук оттон бэйэбитин харыстана сылдьыаҕын диэн эһигини көрөөччүбүн барыгытын ыҥырабын. Оттон хоруона хамсыгыттан бэйэҕитин харыстаан, биллэн турар, бу кэнники кэмҥэ вакцина үөскээн эһиги вакцинаны ылыаххытын сөп. Бу хас биирдии поликлиникаларга тиийэҥҥит бэйэҕит эрдэттэн сурутаҥҥыт, бэйэҕитин кытары пааспардаах, свидетельстволаах уонна оттон СНИЛСтаах буоларгыт ирдэнэр. Онон кытаатаҥҥыт бэйэҕит доруобуйатын көрүнүҥ. Хас биирдиибит доруобуйата бэйэбит илиибитигэр. Биһиэхэ WhatsApp нүөмэргэ бу курдук хаартыскалардаах илдьитэ кэлэллэр, ол курдук депутатскайга олус үчүгэйдик тэллэйдээтибит диэбиттэр уонна манна хаартыскаҕа түһэрин ыыппыттар. Олус үчүгэй, чахчы даҕаныттан билигин үгүс киһи дьэ итинник тэллэйдии сылдьар буолуохтаах. Онон бу манна көрдөрбүттэринэн өссө эбии туох диэн ыыппыттар бу хаартыс туохтаабыппыт диэбиттэр. Тэлгэһэбитигэр кытары бу отоммут сирбит аһан аһааччыдык үүнэн турар диэн бу маннык эмиэ үллэстэллэр. Наһаа үчүгэй, оттон чахчы даҕаныттан билигин бу өрөспүүбүлүкэбит тыаларыгар даҕаны, дьиэ тэлгэһэригэр наһаа үчүгэй үүнэр буоллаҕына, билигин дьэ сир астаан ырааппыт буолуохтаахтар. Ононтон дьэ кытаатаҥҥыт айылҕаҕа сылдьар кэмигэр тулалыыр эйгэбитигэр харыстабыллаахтык сыһыаннаһахайын диэн эһигини барытын ыҥырабын. Билигин даҕаны өрөспүүбүлүкэбитигэр ойуур баһаара үгүс, ононтон биллэрэн курдук федеральнай таһымнаах ыксалаах балаһыанньа биллэриллэн турар. Оттон дьэ дьэдьэн, моонньоҕон, сугун, онтон да атын сир аһа ситэн билигин үгүс киһи тыаҕа элбэх. Маныаха дьэ маннык кэмҥэ отону кытары үөнэ-көйүүрэ эмиэ элбэх буолааччы. Маныахаттан дьэ ойуурга сылдьаммыт биһиги бу үөнтэн-көйүүртэн хайдах сөпкө харыстанабытый? Бу туһунан биһиэхэ кэлэр сюжекка сүбэлииллэр. Сахабыт сирин биир саамай куйаас ыйа от ыйа. Бу ый күнүнэн, киэҥ былаанынан хаалсыбат. Сөтүө, сир аһын кэмэ кэллэ. Айылҕаҕа сынньанар, иһирдьэ-таһырдьа сылдьар кэмҥэ үөнтэн-көйүүртэн биһиги сөпкө уонна үчүгэйдик харыстаныахтаахпыт. Бу туһунан сиһилии Өрөспүүбүлүкэтээҕи тирии венерология диспансерын дерматовенеролог бырааһа кэпсиир. Үөн-көйүүр сайын биһиэхэ Саха сиригэр наһаа элбэх. Аан бастаан бырдахтар, оҥоойу, кыымаайы дииллэр да. Кинилэр ытыраллара улахан куттала суох. Ол гынан баран оҕолор кыра оҕолорго тириилэригэр ордук көстөр дии ытырбыттара. Оччоҕуна биһи кинилэри харыстыахтаахпыт. Үөн-көйүүр ытырарыттан репелленты диэн кумаар эмтэрэ бааллар дии. Ол ону за полчаса до выхода. Эбэтэр зеленка, эбэтэр суудалаах уу. Үөн-көйүүр ытырарыттан кутталлааҕынан буолар клещтар ытырбыт буоллахтарына, клещ ытырбыта көстө сылдьар эккэр, кини хатанан хаалар. Ону сэрэнэн тууруохтаахпыт. Чаһы стрелкатын утары эрийэммит тууруохтаахпыт. Уонна Роспотребнадзорга лабораторияҕа анализка туттарыахтаахпыт. Бу анализ быһаарар бу клещ ыарыыны илдьэ сылдьар дуу суох дуу диэн. Холобура, энцефалит ыарыыны илдьэ сылдьыан сөп эбэтэр боррелиоз диэн ыарыыны. Бу ыарыылар ордук Ленскай, Витим, Иркутскай диэки улуустарга бааллар. Алҕас энцефалит клеһи ытырбыт буоллаҕына, бастакы көмө вакцинация буолар. Ол туруоруллар травпуҥҥа. Онон үөнтэн-көйүүртэн харыстана, сөптөөх эминэн ыстарына, эккитин-сииҥҥитин көрүнэ сылдьыҥ. Сайыммытын доруобайдык атаарыах. Надежда Посельская, Андрей Рукавишников, Саҥа күн, Дьокуускай. Биһиэхэ WhatsApp нөмүтүгэр илдьиттэр кэлэллэр. Ол курдук наһааччы хаартыскалардаах, ону эмиэттэн көрүөхэйиҥ. Дорооболоруҥ Өймөкөөн Томторуттан итии истиҥ эҕэрдэ дииллэр. Быйыл сайын итии күннэр буоллар, саастаах дьон мустан нэдиэлэҕэ иккитэ маннык иистэнэбит. Олоҥхо ыһыаҕар көмөлөһө араас олбохтору, кыбытык тигиини тикпиппит. Онтон күндү дьоммут ыалдьыман куруук маннык көхтөөх буолун диэн биһиги Валентина диэн көрөөччүбүт бу бэйэтин хаартыскаларын биһиэхэ уонна сонунун үллэстэн ыытар саамай саастаах, саамай көхтөөх киһибит 87 саастаах Христина Иванова буолар. Кини олус үчүгэй иитиилээх киһибиттэр дуу? Аха, уонна киниттэн биһиги бары киэн, кининэн биһиги бары киэн туттабыт диэн хаачы да бу курдук хаартыскаҕа түһэрэн ыыппыттар. Ити курдук оттон дьэ биһиги далбар хотуттарга бу сайыҥҥы лааҥ күннэри бииргэ тэҥҥэ мустаннар үөрэ-көтө кэпсэтэн уонна биллэн турар дьэ астына дуоһуйа иистэнэн бу күҥҥэ бу күннэри атааралларын инник биһиги билистибит. Ити курдук бэйэҕит олус истиҥ, тэттик оннагытын биһигиттэри үллэстэн ыытаарыҥ уонна оттон биһиэхэ манна эҕэрдэ кэлэр окуду бүгүн Наталья Прокопьевна Захарова 70 сааһын туолбутунан эҕэрдэлиибит, кэргэнэ, оҕолоро, сиэннэрэ баҕарабыт кытаанах доруобуйаны, уһун доһун, дьоллоох олоҕу диэн тугу чугас киһилэригэр илдьиттэрин тиэрдэллэр. Чахчы да көрөөччүбүт ортолоругар бүгүн төрөөбүт күннээхтэр аҕыйаҕа суох буолуохтаахха, тэһиэхэ бүгүҥҥү үөрүүлээх, долгутуулаах күҥҥү түүммүтүнэн ититик истиник эҕэрдэлиибит уонна биэриибитин салгыыбыт. Ол курдук суруналыыс Наталья Протопопова Натали айар үлэтин 25 сылынан саҥа кинигэни күн сирин көрдөрдө. Натали олоҕун, айар үлэтин туһунан кинигэни Сардаана Эверстова хомуйан таһаарбыт. Бу кинигэни сүрэхтиир киэһэлэр Натали дойдутугар Нам улууһугар ыытыллыбыттар, оттон бу күннэргэ Тааттаҕа эмиэ буолан ааста. Сиһили Жанна Бурмистрова кэпсиир. Биллэр суруналыыс айар куттаах Наталья Протопопова Натали оҕо сылдьан ыралана оонньообута, хараҕар ойуулаан көрбүтэ барыта туолан, кини билигин хас да эйгэҕэ айа-тута сылдьар сэргэх олохтоох киһи. Натали баҕа санаатын дьулуһуутун куттаммакка, толлубакка олоххо киллэрэн иһэр мөккүөрдээх. Саҥаны баһылаан, сонун эйгэҕэ төбөтүн оройунан умсан уонна онно дуоһуйа астына үлэлээн, Натали олоҕун киэргэтэр, айар аартыгын эрэллээхтик, тэлэ айанныыр. Бэйэбин биир сиргэ тэпсэҥнии турарбын сөбүлээбэппин, сайдарбын сөбүлүүбүн. Уопсайынан мен аныгылыы өйдөөх санаалаах киһибин. Онон саҥаны түргэнник ылынабын, саҥаны түргэнник баһылыыбын диэххэ сөп. Онон бу кэлиҥҥи кэмҥэ туризм эйгэтигэр үөрэнэн, үлэлии хан сылдьабын диэххэ сөп. Соҕуруу куораттарынан сылдьан, туристары көрсөн, атааран, авиабилет путевка эйгэтигэр үлэлиибин. Эмиэ миэхэ бу туризм менеджера диэн үлэбин хабассар эбит. Эмиэ дьону кытта алтыһыы, дьоҥҥо үтүөнү оҥоруу, дьоҥҥо туһалааҕы оҥоруу. Онон уопсайынан бу журналистикабын тутабын, туризм, тамада ыытааччы да быһыытынан. Онон араас бырайыактарга иһин үлэлиибин. Бу турарбын уже оҕо сылдьан бартын билбитим диэххэ сөп. Онон мин халҕаны соһуйбаппын, билим маннык олохтоох буолбуппуттан хадда эрэ сааһыланан бэйэтэ маннык орун оннугар түһэн, бэйэтэ маннык туолан иһэр. Хэп, онон буллаҕына миэхэ бу буолуохтаах курдук барыта. Мин онтон мин төбөм да эргийбэт, аһара соһуйбаппын даҕаны, барыта маннык былаанынан баран иһэр. Натали саҥа кинигэтин билиһиннэрэр дьоро киэһэтигэр кини айар үлэтин сэргээччилэр мустан үгүс үтүө тылы анаатылар. Бу күндү түгэни ылбаҕай ырыанан ситэрии, алгыс тылларын көтүтүү, Натали хоһооннорун ааҕыы, айымньытын ырыа оҥорон аан бастаан толоруу барыта бу күнү ситэрэн-хоторон, эттээн-сииннээн, истиҥ иһирэх көрсүһүүгэ кубулутта. Эмиэ да аһаҕас, эмиэ да кистэлэҥ эйгэлээх, арай өрүү өрө биэрэ сылдьар, ол эрэн уйаҥ намчы куттаах сүрдээх, уу курдук таһымнаан дьалкытыан уонна налыччы устан уоскутуон сөп, чахчы айар киһи Наталига кынат, тирэх буолар киһитэ кини күн күбэй ийэтэ. Туох баар кыра былааныттан улахан былааныгар тиийэ олох миигин кытта хайаан да сүбэлэһэр, үөрүүтүн, көттүүтүн барыттын олох кулгаахпар олох сипсиэ сылдьар. Хэп, олох иккиэн биһиги дьүөгэлиибит. Аха, олох биир да кини этэринэн кини секретэ миэхэ олох суох. Аха, тугу да кистээбэт, батын аһаҕастык миэхэ кэпсиир. Онон биһи олох үрдээн тапсабыт иккиэн. Кини даҕаны кинигэ суруйар, мин даҕаны кинигэ суруйабын, онон этэргэ диэри мин да киниттэн ыйытабын, кини да миигиттэн ыйытар. Онон хайда эрэ биир санаабыт, санаабыт биир, эпит санаабыт биир, онно ыалбыт-оруппут эмиэ биир курдук. Саҥа кинигэ омос көрдөххө дьоҕус эрээри бэрт элбэҕи кэпсиир ис хоһоонноох. Киһи биир тыынынан ааҕар кинигэтигэр Натали олоҕо, айар үлэтэ, кини туһунан дьон санаата тиһиллэн түмүллүбүт. Тааттаҕа көрсүһүү кыттааччылара бу саҥа кинигэттэн Натали туһунан үгүс саҥаны билэн, кинини атын өттүттэн көрөн, санааларын үллэһиннилэр. Төһөннөн били дьиэ кэргэҥҥэр тирэхтээх буолаҕын, оччоннон оҕоҥ кынаттаах буолар. Бат били этэргэ дылы оҕон ытар охсаан диэн, эйиттэн да били халҕыы барыахтаах, ааһа, ыраах барыахтаах диэн. Онтугата биллэр. Аһа, үчүгэй бөтөрпүттэрдээҕэ биллэр. Аһа, хааччаҕа лабыглааппыт. Уонна буоллаҕына, кини бэйэтэ аһаҕас оҕону били сорох дьоннор били былыргы иитиигэ били дьон туох эрэ диэҕэ, били аһа сэмэйдик ырыт саха киһитэ сэмэй иин диэн баар булааччы дьи. Оннук хааччахтамматаҕа үчүгэй баҕайы киниэхэ. Ону аһа киһи көрөн, кинини көрөн Кырдьык киһи хатаабатаҕа суох эбит диэн. Аһа, киһи туохха эрэ дьулуһуон баҕарар. Аһа, эмиэ тугу эрэ оҥорон көрүөн баҕарар кини курдук диэн. Аһа, үчүгэй баҕайы. Дьон сыыһа өйдөөбөтүн курдук бу айар үлэ 25 сыла диэн бу мин үлэм, творчеством түмүгэ эрэ диэн буолбатах. Бу мин өссө Биир биир аан сабыллар уонна саҥа иккис кэрдиискэ таххабын диэн. Онтон мин туох диэххэ сөбүй? Иккис тыыным киирэн, үһүс тыыным киирэн, хаҥаттан хаҥа аартыктары арыйан иһиэхтээхпин диибин. Онон бу үлэм түмүгэ буолбатах. Өссө саҥа аартыктарга тахсар, өссө үрдүк үрдүгү табайарбар бу миэхэ мотивациялыыр тэрээһин диэххэ сөп. Тааттаттан тардыылаах, Намтан кынаттанан айар аартыктаммыт Натали сайын аайы кэлэн күүс-уох ылар, саҥаны тобулар, торумнуур дойдута Таатта дьонун алгыһын ылан, үтүө тылларын өйүгэр-сүрэҕэр иҥэринэн, олоҕун ойуулаах тойугун өссө киэргэтиэ, кэрэнэн симиэ, кэрэхсэтиэ. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Саҥа күн, Таатта. Ити курдук биһиги Натали кинигэтин сүрэхтиир айар киһи туһунан биһиги сиһилии билистибит уонна биэриибитин салгыбыт курдук WhatsApp нүөмэрдээхпит 894 279 22 62 диэн нүөмэрбитигэр эһиги илдьиттэргэ кэлэллэр. Саха государственнай университетын математика факультетын 1984 сыллаахха бииргэ бүтэрбит доҕотторбутун Елена Васильевна Горохованы уонна Валентина Никоновна Иванованы бүгүн төрөөбүт күннэринэн ититик истинник эҕэрдэлиибит. Баҕа санааҕыт барҕара турдун, ыра санааҕыт ыпсан истин. Дьиэ кэргэҥҥитигэр, оҕолоргутугар, сиэннэргитигэр тапталы, дьолу, үрдүк ситиһиилэри, сайдыыны баҕарабыт диэн бииргэ үөрэммит доҕотторгут бу курдук бүгүн сырда биһиги биирибит нүгү эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Орто Халымаҕа олорор тапталлаах сиэмитин Эльдары 12 сааһын туолбутунан эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт күн сиригэр баар бары кэрэни, үчүгэйи, кытаанах доруобуйаны, туйгун үөрэҕи, баҕарбытын барыта баар буоллун, дьоллоох уһун олоҕу күүскэ да күүскэ таптыыбыт, сырылаччы ыһыллыбыт диэн сылгы ыытартан эбээҥ эйиэхэ бүгүн сырда эҕэрдэтин тиэрдэр. Ити курдук оттон эһиги бэйэҕит чугас дьоҥҥутугар, доҕотторгутугар сарсыарда эрдэттэн саха телевидениетин нөҥүө илдьит ыытаҥҥыт кинилэр үөрүүлэрин 100 бүк үксэтиэххитин сөп. Билигин биһи кылгас реклама тохтобулга барыахпыт, ол кэнниттэн хайаан даҕаны көрсүөхпүт, биһигиттэн ханна даҕаны тэйимэҥ, биһигини бииргэ булуҥ. Саха телевидениетигэр сарсыардааҥы саҥа күн биэриини көрө олороҕут, үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит. Бүгүн отуйан хүрбэх сис күнэ чэбдик чэппиэр саҕаланна, уһуктан сэргэхсийэн күн устата биһи компаниябыт кытары бииргэ булун диэн эһигини көрөөччүбүн баргытын ыҥырабын. Биһиги аһаҕас эфир көрөллүбүт, ол аата 8 94 279 22 62 диэн WhatsApp нүөмэрбит эһиэхэ анаан үлэлиир, онон эһиги манна бэйэҕит илдьиттэргитин, эҕэрдэлэргитин, тэттик сонуннаргытын үллэстэҥҥит ыытаарыҥ. Ону биһиги Сахабыт сирин дьонугар хайаан даҕаны кэпсиэхпит. Оттон дьэ үүммүт күммүтүгэр халлааммыт туруга хайдаҕый, ону билигин эмиэ билсэн ааһарыахха. Ол курдук бүгүн күнүс Саха сиринээҕи күнү дьылыкытаан көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга салгын температурата 32 градус куйаас, илин эҥэр 31, соҕуруу улуустарга 28 градус, Бүлүү хүннүнэн бүгүн күнүс 31 градус куйаас, Өлүөнэ тардытынан 30, арҕаа улуустарга 33, Халыман дигир улуустарыгар 17, Дьааҥыга 30, хотугуларга 24 градус буолара күүтүллэр. Дьокуускай куоракка салгын температурата билиҥҥи туругунан 19 градус, салгын баттааһына 749 миллиметргэ тэҥнэстэ. Күн устата куораппытыгар кыра тыаллаах, күнүскү температура 32 34 градус куйаас. Дьэ даҕаны сырылатан куйаас да куйаас күннэр үүннүлэр. Оттон бу интернет тиһитимиттэн көрдөххө, кэлэн нэдиэлэ хайы-үйэ ардаан саҕалыаҕа. Олорунтан дьэ бу үөрөбүллэргэ уонна кэлэр нэдиэлэҕэ күн-дьыл хайдах туруоҕун күн ахсын биһи билигибитигэр тускул билгэтинэн биһиги хайаан даҕаны билиэхпит. Онон дьэ бу сырылаччы турар куйаас күннэрбит төһө уһуннук өссө салҕанан барыахтарай, онуттан хастын биһи хайаан даҕаны хассы да тураммыт саҥа күҥҥэ холботохпутуна ону биһиги билиэхпит. Ото чахчы даҕаны бу күннэр ыйдар биһиэхэттэн сахабыт дьонугар оттуу сылдьар дьоҥо дьэ саамай үчүгэй күннэр туран биэрдилэр. Онон дьэ куйаас күннэргэ биллэн турар саха дьоно бүттүүнэ билигин дьэ от былдьаһыгар сылдьар буолуохтаахтар. Онуттан сир астааччыларга эмиэ бүгүн билигин оттон эмиэ хаамай табыгастаах кэм. Оттон тыа хаһаайыстыбатын министиэрстибэтэ иһиннэрэринэн саха сиригэр билиҥҥи туругунан 4,8 аҥаар тыһыынча туонна от оттонно. Окко 9460 тыраахтар уонна 23 163 киһи үлэлиир диэн бу курдук тыа хаһаайыстыбатын министиэрстибэтэ иһитиннэрэр. Онон дьэ бу курдук үүммүт курулас күрүөс куйаас күннэргэ эһиги хайаан даҕаны оттоон, мастаан да бу кыстыкка тэҥҥэ үктэнэргитигэр биһиэхэ баҕарабын. Онуттан көрөөччүбүтүгэр санатабыт, эһиги билигин төлөпүөҥҥүтүн бары ылыҥ, фото диэнин холбуубут уонна билигин экраҥҥа тахсар QR-кодка эһиги бэйэҕит төлөпүөҥҥүтүн даҕайдаххытына, эһиги оҕолорго аналлаах түннүк.ру диэн сайтпытыгар. тиийэн кэлиэххит, бу билигин эһиги экраҥҥа көрөҕүт. Манна оттон сахалыы тылынан мультиктар бааллар, ол курдук билиҥҥи туругунан манна эһиги Фиксики диэн мультиктары сахалыы тылбааһынан ырыата, тойуга, кэпсэтиитэ барыта манна баар. Онон дьакытаатаҥҥыт оҕолоргутугар кыра саастарыттан сахалыы эйгэни тэрийиҥ диэн эһигини барыгытын ыҥырабын. Оттон билигин биһиги республика сүрүн сонуннарын билсиэхпит. Маныаха тылы коллегабар Алексей Семеновка биэрэбин. Республика сонуннарын түмэн таһара Саха сирин информационнай биэрии үлэтин салгыыр биэрин Алексей Семенов ыытабын дорооболоруҥ. Сайыҥҥы навигация ыйыллыбыт болдьоҕунан ыытыллан иһэр. Былаан от бөөнүс бырыһына туолла. Бу туһунан аһаҕас кэпсэтии кэмигэр Айсен Николаев иһитиннэрдэ. Төһө даҕаны уу таһыма кыратын үрдүнэн Бүлүү бөлөх улуустарга таһаҕас кэмигэр тиэрдилиннэ. Ону сэргэ былааннаммыт навигация түмүктэниэр диэри туолуоҕа диэн эттэ. Сүрүн кыһалҕа билигин таас чоҕу таһыыга турар. Тоҕо диэтэр Дьабарыкы хайаттан чоҕу хостуур үлэ аччаата, онон сорох өттүн Сангаартан уонна Зырянкатааҕы таас чох хостонор сирдэриттэн таһыахтара. Республика үрдүнэн 30 учаастакка суол оҥороллор, куттала суох уонна хаачыстыбалаах суоллар национальнай бырайыагын иитинэн күн бүгүн суол өрөмүөнүгэр уонна оҥоһуутугар буору кутуу көннөрүү үлэтэ бара турар. Холобура, Тааттаҕа, Чурапчыга ыйыллыбыт болдьохтон иннигэр түһэн үлэни ыыталлар, барыта республика үрдүнэн 204 километр суолу сөптөөх нуормаҕа таһаарыахтара. Ордук үлэни күн-дьыл туруга мэһэйдиир, уопсайынан Иккитинчи сүүрбэкки сылга 30 эбиэккэ 200 километр суол тутуллан үлэҕэ киириэхтээх. Олор истэригэр киин куоракка 34 километр оҥоһулла сылдьар. Искэн идэлээхтэрэ Уус Майа оройуонун Солнечнай, Элдикан, Күпсү уонна Эжан нэһилиэктэригэр үлэлиэхтэрэ. Отуйун сүүрбэҕис күнтэн атырдьах ыйын бэһис күнүгэр диэри Дьокуускайдааҕы онкологическай диспансер специалистара Уус Майаҕа тиийэн олохтоохтору көрүөхтэрэ. Бу тэрээһин Ийэ сылыгар уонна Саха автономнай республика төрүттэммитэ 100 сылыгар туһуланар. Сүрүн сыала искэни эрдэ булуу уонна улаханнык тарҕана илигинэ эмтээһин. Ол курдук искэннээх дьону буллахтарына тута республикатааҕы онкологическай диспансерга ыыталлар. Бу иннинэ туһааннаах биригээдэ Абыйга, Лайыхаҕа, Булуҥҥа, Горнайга, Орто Халымаҕа, Эдьигээҥҥэ, Зырянкаҕа, Чурапчыга уонна Мэҥэ Хаҥаласка тахсан олохтоохтору доруобуйаларын туругун бэрэбиркэлээбиттэрэ. Дьокуускайга мин докумуоннарым офиска быраастар искэни уонна сүрэх-тымыр ыарыыларын, сахарнай диабеты сэрэтэр инниттэн 18 сааһыттан үөһээ нэһилиэнньэ доруобуйатын көрөллөр. Миэстэтигэр республикатааҕы уопсастыба доруобуйатын уонна медицина профилактикатын киинэ кэлбит дьоҥҥо уопсай туруктарын бэрэбиэркэлии түһүмэхтэри ыытар. Манна кардиограмма, холестериҥҥа, сахарга анализ, дабылыанньаны кээмэйдээһин киирэр, ону сэргэ киһи уҥуоҕун уһунун, ыйааһынын бэрэбиэркэлииллэр уонна даатын тэрээһини ыытыахтара. Кэлбит дьону электроннай уочаратынан босхо көрөллөр, хас биирдии киһиттэн докумуон ирдэнэр. Диспансеризация уонаҕа сааһыттан 39 сааһыгар дылы үс сылга биирдэ буолар. Онтон чордоннортон үөһэ тахсыбыт саастаахтар сыл ахсын барыахтаахтар. Бу тэрээһин пилот курдук саҕалаабыппыт. Аан бастакынан бу Аммосова 18. Онно бу от ыйыгар уонна атырдьах ыйыгар пока үлэлиэҕэ. Онтон ол кэнниттэн сыаналаан көрүөхпүт, төһө туһалаах эбитий, төһө нэһилиэнньэҕэ наадалаах дуу, наадата суох дуу, ол кэнниттэн быһаарыллар. Кэлин Саха сирин үрдүнэн бүтүннүү МФЦ офистарыгар маннык кабинеттары арыйыахпытын баҕарабын. Диспансеризацияны дьоннор баралларыгар табыгастаах буоларын курдук. Онтон бу кэмҥэ «Культура донорству» диэн акция Россия үрдүнэн салҕанар. Санатабын туһааннаах акция бэс ыйын бастакы күнүттэн ыытыллар. Манна туох баар регионнар олор истэригэр биһи республикабыт эмиэ кыттар. Тэрээһин иитинэн от ыйын 26 күнүттэн 26 диэри Дьокуускай куоракка хаан уонна сис силиитин туттарарга анаммыт коммуникационнай былаһаакка үлэлии турар. Кыттааччылар хаан туттара сулууспа үлэтин билистилэр, хаачыстыбаны хонтуруоллааһын уонна хааны оҥоруу, тириэрдии хайдах барарын көрдүлэр. Итини таһынан былаһаакка Российскай Федерация хаан туттарыыга общественная палата координационнай сүбэтин кытта мунньах буолла. Манна биһиги региоммутугар хааны туттарыы сүрүн уратыларын уонна сис илиитин донордааһын ымпыгын-чымпыгын ырытыстылар. Сарсадааҥы сонуммут итинник, салгыы күн устата биһиги информационнай биэриилэрбитин көрөргүтүн умнуман, көрсөххө диэри. Коллегабар Алексей Семеновка иһитиннэриҥ иһин махтанабын. Ити курдук биһиги компаниябыт информационнай сулууспата бэлэмнээн таһаарар эһиги nvk-онлайн.ру уонна як-24.ру диэн сайтыгар киирэн билсиэххитин сөп уонна ВКонтакте. Telegram диэн социальнай ситимнэргэ эмиэ киирдэххитинэ, биһиги сонуннарбыт, ону тэҥэ компанияны бэлэмнээн таһаарар биэриилэрэ эмиэ толору бааллар. Онон эһигини социальнай ситимнэргэ биһигинниин бииргэ буоларгытыгар ыҥырабыт. Оттон биллэрин курдук сайын маныаха киһи кэлиэн барыан, үгүһү билиэн баҕарар. Ол курдук биһиги өттүн Дьокуускай куоракка сатыы экскурсияҕа эмиэ сылдьыахпытын сөп. Ол курдук бүгүн хастыы биһиги студиябытыгар экскурсияны тэрийээччи Виктор Борисов ыалдьыттыыр. Виктор үтүө хасадына. Үтүө хасадына Михаил. Дьоттон чахчыдан оттон билигин киһи били куоракка олоробут эрээриттэн барытын билэбит курдук саныыбыт. Эрээриттэн иһин биир туох эмит кистэллэри арыйар буолуохтаах экскурсия. Онон биһиги билсиһиибитин экскурсия туохтан аҕалыбыт? Биһи экскурсиябыт эргэ куоратка башня таһыттан хаҕаланар. Ити башня наһаа дириҥ историялаах, ону кэпсиибит уонна ол кэпсээнин арыйабыт. Ити башня Аполловников архитектор кээмэйдээбит чертежтарынан оҥоһуллубута, Атласовтаах оҥорбуттара. 2002 сыллаахха ити бүтэһик башня умайан хаалбыта. Бары билэрбит курдук. Аны ити Аполловников, Алексей Аполловников кижи курдук сиргэ туппут архитектор хата этонус хэбискэй кэм хаҕана кэлэ сылдьан кээмэйдээн реставрациялаабыт уруһуйдара баар буоланнар ону оҥорбуттар ити башняны. Уонна биллэн турар эргэ куорат киһи көрдөрөр элбэх. Холобура Эверстов диэт атыыһыт дьиэтэ бар. Онно тутуллубут дьиэ хаҥаттан онно Илья Егорович Винокуров табличката турар холобура. Илья Егорович Винокуров диэн саха сирин олохтоохторун быыһаабыт киһи диэххэ этиһэҕин онон биир объект элбэх кэпсиир. Оннук. Элбэх арыйар онно чааһа чааһынан кэпсиэххэ. Ойуу көрдөрө көрдөрө ону дьоҥҥо наһаа интэриэһинэй. Кэлии дьоннор эмиэ интэриэһиргииллэр. Туристар. Ити Илья Винокуров дьиэтигэр тимэһэлэхпэр арааһа биһиги ити башняттан Аммуһа булуустаҕа таҕыстыбыт. Аммуһап диэки дии. Аха. Оттон чахчы бу эргэ куорат диэн ити комплекска киһи сэргии сэҥээрэ истэрэ элбэх. Оттон хас биирдии эбийиэк манна оттон урукку кэмнээҕи санатар дьиэлэри били ханыылаан оҥоһуллубут буолан историята баай буолааччы. Билигин экскурсияларга таалыммыттар төһө ыраатта? Экскурсияларбытын аспыт сыл сааһыттан хаҕалаабыппыт. Тон биһи концепциябыт хатыы дьааһын диэн. Онно иккиһэ лекция ааҕанар курдук буолбакка тыыннаах тылынан кэпсээһин. Чугас доҕотторбутугар чугас доҕотторбутугар кэпсии курдук кэпсиибит. Онно интэриэһинэй били факторга түгэннэргэ олоҕуран кэпсиибит. Хас биирдии киһи биографиятыгар интэриэһинэй оннук элбэх ыйдахха. Холобура, Сергин шахтатын туһунан кэпсиирбитигэр биһи кини тоҕо ити туох ыалтан итинник дириҥ холуодьаһы хаспытын хаан хаалаабытын төрүөтүн кэпсиибит. Билсинитин. Ото хобор ити экскурсия дьага группаҕа төһө элбэх киһи бар буолуохтаах? Хааччаҕа суох. Оттон көннөр экскурсия буоллаҕына хааччаҕа суох. Окунан баран иммерсивный экскурсиялар диэннэр бааллар. Быйыл хаҕалаабыппыт культурный инициатива фондата үбүлээн уонна историческай парк өйөөн бу ыам ыйтан ыыта сылдьабыт. Иммерсивный экскурсия диэн онно гид таҥарбат. Онно кини группаны батыһыннарар, группа наушниктары кэтэн баран аудиоспектакль истэр. Анал маршруттарынан сылдьар. Оннук биэс иммерсивный прогулкалаахпыт. Прогулка диэн ааттыыбыт. Онно араас-араас бары теманан. Холобура, мин онно сөбүлүүр темалаахпын. Не хлебом единым диэн экскурсия. Бу экскурсия Саха сирин Дьокуускай олохтоохторун героическай быһыыларын үлэлэрин көрдөрөр экскурсия, арыйар экскурсия. Кинилэр итинник дьоннор баар буоланнар, обществоҕа наһаа элбэх туһаны оҥорбуттар эбит бэйэлэрин кэмнэригэр, ону биһи кэпсиэхтээхпиттэн ол сылтан оҥорбуппут. Драматурга Анна Пшенникова Саха сиригэр иһин биллэр драматург уонна еще баайдык суруйар, кини суруйан биэрбитэ уонна табыллыбыт баҕайы артыыстар, куоластар наһаа үчүгэйдик аахпыттара. Ол быыһыгар аҕам эмиэ аахпыта. Чугас дьоммутун туһанабыт. Туһанаатыбыт уонна бары идейный дьоннор. Ол аата бастатан туран идея, идея буолла үлэни төрөтөр диэн. Оннук оннук олорботтон. Билигин дьэптэн истэн барандар баҕар тон түччүмүн эмиэ барамын мин туора инник интэриэһинэй чахчыны билсиэм буоллаҕа дии санаап булаана. Эргэ куоракка кэллим да эһигини булан ылабын дуу, биитэр минэн эттэн ханара хуртарыктаахпын дуу, эбэтэр күҥҥэ хаста хоо маннык иһити экскурсияны тэрийэҕит? Оттон күҥҥэ элбээбитэ хиблиҥҥи хайыҥҥы хайыны көрдөххө икки экскурсия, үс экскурсия буолар. Холобур, хиблигин мин экскурсия барар олорбун. Интервью кэнниттэн. Иммерсивный экскурсия буоллаҕына среда уонна суббота аайы буолар. Күннэр экскурсия күн аайы буолар диэххэ сөп холобура. Биһини булар худургу иммерсивная экскурсия эбэтэр экскурсия по городу моя история диэн суруйдахха барыта тахсан кэлэр. Интернет ситимигэр. Интернет ситимигэр. Оччоҕо таххабыт төлөпүөнүнэн мин хуртабын. Оттон аны бириэмэтин эһиги маннык чопчулаан этэҕит дуу, биитэр олох эппит баҕарбыт бириэмэбэр барытын бараллар дуу? Иммерсивный экскурсияларбыт бириэмэлэр чопчуланан киэһэ ыытаһатыбыт үлэ чааһын кэнниттэн үксүн хэттэттэн буолар, онтон өрөбүл күннэргэ үстэн эбэтэр 11-тэн буолар. Онтон көннөр экскурсияларбыт биһиги өскөтүн киһи ол хайыр буоллаҕына бириэмэтинэн иин көрөн туруорабыт. Холобура, кэлии туристарга холобур хасыадатын хааланаллар. Хасыадатын күнүс үскэ бүтэллэр. Онтон киэһэ түөрт буоллаҕына бу иммерсивный искусстволар хааланаллар. Оччотугар бу манна ыйыппыттар. Биир экскурсия уһуна төһө уһуну төһө уһуннук буолар диэбиттэр. Биир экскурсия өскөтүн оҕолор баар буолуохтарына, чаастан ордуга суох. Онтон улахан дьон буоллаҕына, историяны интэриэһиргиир, сөбүлүүр дьон буоллаҕына, балтараа чаастан икки чааска ылы буолуон сөп. Ээ, уһун эбит икки чаас диэн. Киһиттэн билэр этэргэ диэриттэн үгүһү элбэҕи билэн сөп. Оттон төһө экскурсия баары хобарен бэйэҥ хотоҕон сылдьаҕын дуу, эбэтэр хас да буолан ити бөлөхтөрү үллэстэҕит дуу? Биһиги 2010 сылга туох юридическай хэрэй булбуппут. Мин историям диэн түмсүү, общественный түмсүү тэрийбиппит. Исторический парк үлэһиттэрэ. Онтон аас кэпсээбитин курдук ааспыт сылтан биһиги экскурсиялары ыытабыт. Биһи тэрилтэбитигэр историктар уонна краеведтэр үлэлииллэр. Профессионаллар. Оттон оннук дьоннору талабыт. Тойхана историяны кэпсиир чэпчэки буолбатах. Оннук. Хахайын историятын билиэххэ наада. Уонна дьин чахчыларга олоҕуруохха наада буоллаҕа. Үөрэтиэххэ наада. Виктор Төбүһэс биһи студията кэлэн дьыттаабыккар эйиэхэ махтанабын, онуттан эйиэхэ ситиһиилээх күнү, билэт-битин курдугуттан билигинэн хайы үйэттэн экскурсия тэрийэ бараары олороҕун, онтон эйиэхэ үгүс сити курдук интэриэһиргиир дьон кэлэ турарыгар баҕарабын. Күндү көрөөччүбүт онча кытаатаҥҥыт эһиги киин куорат устун сатыы экскурсияларга эмиэ хайаан даҕаны сылдьыҥ, биһиги куораппыт, Сахабыт сирин историятын итинник экскурсиялар нөҥүө бу эт харахытынан көрөн тураҥҥыт эһиги хайаан даҕаны билсиэххит, көрүөххүт. Билибитин салгыбыт ол курдук от ыйын 14 күнүттэн хаҕалаан алтынньы үсүһүгэр диэри Первозданная Россия диэн Россия сирин айылҕатын туһунан киэҥ хабааннаах быыстапка буола турар. Бу быыстапкаҕа биһиги корреспондеммыт Астра Скрыбыкина арытта. Саха автономията төрүттэммитэ 100 сылыгар анаан тохсус Арассыйатааҕы айылҕа бэстибээлин чэрчитинэн «Первозданная Россия» диэн айылҕа харыстабылыгар сыһыаннаах хаартысканан быыстапка Дьокуускай куорат «Россия моя история» түмэлигэр тэрилиннэ. Бу быыстапка сыала дойдубут араас муннуктарын, айылҕатын дьоҥҥо көрдөрүү, билиһиннэрии, тулалыыр эйгэҕэ харыстабыллаах сыһыаны иҥэрии буолар. Ону таһынан Монголияттан эмиэ үлэлэр киирдилэр. Уопсайа холбоон 105-тэн тахса хаартыска баарыттан сүрбэ биэс Сахабыт сирин аарыма айылҕатын сөбүлээн түһэрбит кэлии ыалдьыттар үлэлэрэ уонна сүрбэ бэйэбит биир дойдулаахтарбыт үлэлэрэ турдулар. Биһи саха сирин фотохудожниктарын үлэлэрин эмиэ өйдөөн көрдөххө эмиэ просто саха сирэ наһаа үчүгэй араас кэрэ муннуктара барыта көстөллөр. Ол курдук Михаил Местников, Павел Глушков, Наталья Конешникова, Аяр Варламов, Татьяна Гач, Роберт Константинов үлэлэрэ турдулар. Бу аан дойдуга саамай баайбыт долбут бу тулалаан турар айылҕабыт, уубут, хаарбыт, күн тахсыыта, киириитэ барыта биһи баайбыт долбут буолар. Ону холобур маны көрдөхтөрүнүн баҕар истэригэр, ханааларыгар дьон туоҕа тиийэ дии саныыбын. Бу быыстапканы Федерация Сүбэтэ, Саха Республикатын култуура уонна духуобунай сайдыы министиэристибэтэ, Саха Республикатын экология уонна тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ, Саха сирин туристарын ассоциацията, айылҕа хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ өйөөннөр тэрилиннэ. Быыстапка алтынньы ый үһүс күнүгэр дылы «Россия – моя история» Рюриковичтар саалаларыгар эһигини күүтэр. Астра Скрыбыкина, Андрей Осекритов, Катерина Азарова, Саҥа күн, Дьокуускай. Тугурдугуттан дьэ быыстапкаларга астына дуһуйа хайаан даҕаны сылдьаарыҥ уонна инники ыалдьытым кэлэн бу киин куорат устун сатыы экскурсиятын биһиэхэ кэпсээтэ. Манаттан көрөөччүбүт сыанатын ыйыталаспыттар. Сыанатын бистибэккэ хаалбыппыт. Маныхаттан биһиги ыалдьыппыт этэринэн 5 мөһөөхтөн 9 мөһөөххө тиийэ сыаналаах. Онуттан эһиги эрдэттэн хурутаҥҥыт бу интернет ситимигэр оттон сатыы экскурсия уонна моя история диэтэххитинэ хайаан даҕаны булуоххут. Онон дьэ кытаатаҥҥыт киин куораппыт уонна Сахабыт сирин историятын хайаан даҕаны билсээриҥ. Оттон бүгүн биһиги саҥа клиби үрэхтиэхпит. Маныхаттан дьэ бу клип историятын, туох туһунан буоларын биһиэхэттэн дьэ бу ырыа ааптара ырыа ааптара бүгүн биһиэхэ Милена Борисова ыалдьыттыыр. Саха Республикатын ырыа айааччыларын союһун чилиэнэ культура туйгуна Милена Түһасадынан. Түһасадынан. Тахас биирдии маннык үлэни үрэхтиир диэн долгутуулаах буолааччы. Оннук бэ буллааччы. Оттон бу клиппытыгар биһиэхэ дьоллоохпун диэн ааттаах. Бэйэҥ ыллыыгын дуу, оҕолор ыллыыллар дуу, дьэ, ону билиһиннэриэххэ Бу сайын от ыйын от ыйыгар Аммаҕа дойдубар бэйэм творческай смена арыйбытым. Оҕолору дьарыктаары, ырыаҕа уһуйаары. Онно кэлбит оҕолору бу бэйэм үлэм программатыгар баар этэ. Клип устан таһаарыахтаахпыт диэн. Икки нэдиэлэ тухары наһаа үчүгдүк тыҥааһыннаахтык үлэлээтибит. Концерт отчетный концерт туруордубут, ону тэҥэ клип устан бараммыт ол клиппытын концертпитигэр сүрэхтээбиппит. Икки нэдиэлэ иһигэр бу саҥа кэлбит оҕолор үчүгэй баайдык хомулланнар, үлэ хаамыытыгар түргэнник киирэннэр, наһаа үчүгэйдик били маннык олорсоннор үлэбит наһаа үчүгэй табылынна диэн этиэхпин баҕарабын сөп. Уонна буллаҕынан бу творческай сменаҕа кэлбит оҕолор үксүлэрэ хаһаан даҕаны ыллаабатах, микрофону туппатах уонна төрдүк санаа таххыбатах оҕолор этэ. Ол иһин буоллаҕынан били бастаан сайаапкаларын көрөн бараммын долгуйбутум. Чахайдах буоларый, чахайдах буолабытый диэбит курдук. Онтон бытаарарым дуу дии санаабытым. Онтон хата түргэн баайтык олорсоннор, үчүгэй баайтык табыллынна диэн этиэххэ наада бу үлэ хардыыларыттан хаартысканы ыыппыппыт. Клиппытын буллаана дойдубутугар Аммаҕа устубуппут. Аммаҕа Короленко хайатыгар тахсан устууппут уонна бу Аммабыт саамай кэрэ сиригэр Кыыс Амма үрдүгэр тахсаммыт эмиэ Дьонуттан устууппут. Клипка көрдөххө киһи тута ол сирдэрин хаачыдык билэр. Үгүс киһи сахабыт сирин олохтооҕо Аммаҕа ыалдьыттаабыт эрэ буоллахытына итиһирэһи хайаан даҕаны тута билиэхпит, оттон миллионетта биһиги өрөтөр кыммаккабыт, оттон бу кэпсэтиибит быһыгар хайаан даҕаны оттон клиппытын үрэхтиэххэ. Манаттан оҕолор да төрөппүттэр да кэтэһэр буолуохтаахтар. Онон билигин күндү көрөөччү билигин биһиги бу Милена Борисова айар сменатын оҕолоро кыттыылаах дьоллоохпун диэн ырыаҕа клиби көрүөхэй. Ыллам ырыабыт тылынан этэбит тапталбыт үөрүүтүн барытын. Хоһооммут нөҥүө кэпсиибит. Сарсыардатыгар арылхай бу күҥҥэ Сырдык сананан утары барабыт Устар олохпут дьоллоох буолун диэн Баҕа санаабытын этэбит Сүрэх тугу этэрин ылыныах Күүстээх саҥа ситимин батыһыах Бары бииргэ ситиһэн хардылыах Сарсыҥҥы күн сырдык аартыгынан Сайдам саналаах саха ыччата Өрүү сырдыкка, өрүү инники Дойдубут сылаас тыыныгар уйдаран Бары дьоллоохпут, бары бииргэбит Сайдам саналаах саха ыччата Өрүү сырдыкка, өрүү инники Дойдубут сылаас тыыныгар уйдаран Бары дьоллоохпут, бары бииргэбит Сайдам саналаах Бары дьоллоохпут. Сайдам саналаах саха ыччата Өрүү сырдыкка, өрүү инники Дойдубут сылаас тыыныгар уйдаран Бары дьоллоохпут, бары бииргэбит. Эҕэрдэлиибин. Махтал. Мин биэртэн хас биирдии курдук үлэ киэҥ эйгэҕэ таххарыттан хайа баҕар айар куттаах киһиэхэ долгутуулаах буолар буолааччы. Оттон бу клиби оҥорууга кимнээх үлэлэстилэр? Клиппытын буллаҕынан биир дойдулаахпыт Данилов Алик диэн видеограф саҥа бу үлэлээн хамнаан эрэр ыччаппыт устубута. Кини буллаҕынан бу номнуо эрдэ киинэлэри игин уста сылдьыбыта. Манна рахата кэлэн передача кыттыбыттара быһылаата сеп. Киинэлэри усталлар, буду клиптары усталлар. Онуттан били туоҕун опытын набирайдын человек хабыллаҕа десеп. Онуттан чөй байтык ник талааннаах ыччаттар дойдубутугар баалларыттан сүрэхпиттэн астынабын. Онуттан бу клиппыт улууспут өйөбүлүнэн таҕыста диэн этиэхпин баҕарабын. Биһиги улууспут управлениета, үөрэҕирии управлениета, онуттан культурабыт управлениета эмиэ өйөөннөр, бу маннык сүбээтик творческий сменабыт хомуллан, түмүллэн, уонна бу клиппит уһуллан таҕыста диэн этиэхпин баҕарабын. Онуттан дойдум дьонугар исирэхпиттэн махталбын тириэрдэбин. Оннук оттон хас биирдии ким онуттан биллэн турар төрөппүттэргэ махтал буоллаҕа дии курдук. Төрөппүттэргэ махтал сеп хас кэлии барыы. Оннук. Онуттан лааҕырга оҕолор бу Амма эрэ творческий смена оҕолор Амма эрэ оҕолоро сылдьыбатахтара. Манна куораттан, Мэҥэ Хаҥаластан, Чурапчыттан иҥин кэлбиттэрэ. Онуттан оҕолор кэлэллэрин баралларын, олороллорун иҥин барытын бэйэлэрэ хааччы. Мин оҕону аһаппаппын да туппаппын даҕаны диэн. Таах дьарыктыыбын эрэ. Ыллатабын эрэ. Ол иһин буллаҕынан Ото бу айар смена оҥорбут буолаххына, ол аата бу Милена Борисова оҕотун көрөн олорон баран арааһы үлэтигэр таххан эрэр быһалаах. Аа, атырдьах ыйын ортотуттан үлэбэр тахсыахтаахпын. Ону киһи бөҕөтө ыйытар, били төрөппүттэр бөҕө ыйыталлар, тахсаҕыт доо диэн, онто тахсыахтаахпын. Бэйэм сиһилии Инстаграм сирэйбэр таһаарыаҕым, хаһааҥҥыттан набор буоларын игин. Аха, Отахан эйиэхэ чэн сиһилии бистиэхтэрин сөп. Төлөпүөнүнэн даҕаны, социальнай ситимнэринэн даҕаны. Милена, оттон бүгүн хасыда биһэ кэлэн ычытаабыккар махтанабын. Онон иннэ хэрдээн бу клипка кыттыыны ылбыт оҕолорго, төрөппүттэргэ бараларыгар эҕэрдэбитин тиэрдэбит, клипка сүрэхтибитинэн. Онтон күндү көрөөччү, манан биһиги чэппиэрдээҕи хассыардааҥа сахалыы саҥа күн таһаарыбытын түмүктүүбүт. Эһиэхэ үүммүт күнүн барыгытыгар үтүөнөрү түстээтин хас биирдии саҥа күнтэн астыныыны, дуоһуйууну ылыахайыҥ. Барыгытыгар ситиһиилээх күнү, сарсын саҥа күннүүн эмиэ бииргэ буолаарын көрсүөххэ дьэри.